Nĩsyalilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika, ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo, na nĩũthokya tũkwatĩanĩe ĩmwe kuma yu nginya mũthya, na Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi amwe ma Wiper kũweta kura sya Ũkamba nĩ sya Raila Odinga. Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũteti Kilifi, Azimio yĩ Wajir. Nĩ Akenya meana ta meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na kaunti ya Mombasa kũtongosya kwa ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndongoi sya kyama kya Wiper kauntinĩ ya Masakũ evo Mwandu Agnes Kavindu, mũyumbe Joyce Kamene Kasembe, Francis Mwakangi, katĩ wa angĩ ala makomana na ene nthĩ isionĩ sya Ĩtithinĩ, Kyua na Katangi kĩlio mbunge kya Yatta nĩ maweta kana ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba ĩkamũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Maineena na ene nthĩ, Woman Rep wa Masakũ Joyce Kamene Kasembe nĩwawetaa kana kura sya mbaĩ ya Mũkamba nĩ sya Raila Odinga, na ala menda ũvĩngĩĩsa mbaĩ menoa mana. Kalonzo anasyĩmĩie mũno na ĩvinda ya ũtangĩĩa mbaĩ ĩno. Mwandu Agnes Kavindu ayongela ndeto ithi nake easya kana ala methĩĩtwe maikũna Kalonzo kĩũteti, amwe moo maitonya ũtongoi, na yu vala meũlasimĩthya kũlika vaemela, maina ũndũ wa kwĩka na mavindie mamanthĩwe myanya silikalĩnĩ ya Azimio. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ateti na ala nĩ atongoi kyamanĩ kya Wiper nĩmaendeesye na mbũmbano sya kĩũteti na kũkomana na mwene nthĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ na kwĩkũnĩa maleve na ĩngĩ kũkwata mbau ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkwana na Raila Odinga nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũteti. Lakini nĩmwĩa atĩlĩlĩ, tondũ yu Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka anambie ũtetea, anatetea nesa, na anatetea aitũmanthĩa syĩndũ. Yu nũnesie kwĩtĩkĩla nesa ĩ, anengwa syĩndũ ila ũnaesasya sya Ũkamba. Anakwatana na baba na mama, Martha Karua na Raila Amolo, nake vau ta Prime Minister. Serikali ĩla yũkĩte yũndĩtwe ũu, na ala masembete kũya makaasya, "Ĩ, ndekw'o, ndekw'o, ndeva, yu mo matekw'o." Mwana nasembia nathi Kenya kwisha. Tiw'o? Ũngavana wenu nde Kenya kwisha yu. Na nũvenile vyũ we. Sawa sawa. Ũla ũngĩ anaendie vaa Kitui atata ũneenewa, sit down. Wewa, anewa andũ ma Kitui ĩkala, ĩkala nĩ na baba nũndũ otaiye. Anamwĩa, "Ekai ũũ nĩngũkua nĩtwae Ilovi, nyũmbai malombe." Ti vaseo vau? Nake ũla ũngĩ wĩ vaya, nake ndiende itoboa. Maiweta kana vaa nĩvo mbaĩ ya Mũkamba yelekele yonthe isionĩ sya Ũkamba, na no nginya mbaĩ ĩkaendeea na kwĩthĩwa na ũmwe, ateti matekũlikĩla na kwaany'a ene nthĩ. Mũyumbe wa kaũndĩ ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya mwaitũ kana aka vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasembe, easya kana mbaĩ yĩna vandũ va ũlika, na ala manaendee na ũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vai kĩndũ noĩsa ũtetheka nakyo. Na no nginya atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper meũkita ivĩla kĩvathũkany'o vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ na isionĩ ila ingĩ namo makakwatwa mbau kũkwata ivĩla ii syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũete maendeeo na kũnenge ndongoi ya kyama kya Wiper vinya wa kwĩthĩwa silikalĩnĩ. Na nyie ve amwe ngwenda ĩyaĩ, ĩla mwoona andũ meĩtwa ma Kenya Kwisha matembea kũu, me ikura syoo syĩ kũya Rift Valley na Sigoi. Kũu kwitũ, Ũkamba witũ nĩtũlokĩte na Azimio. Odinga mena Martha, si nĩ sawa? Nũndũ ndongoi witũ Kalonzo direction ĩsu ĩyotuonisye. Na ndimwĩa nĩmwoona ala meĩtwĩe me nthĩnĩ ya silikalĩ ĩno yitũ ya kaunti mayĩemwa wĩa makasemba vaa kwa Kenya Kwisha. Ũũ akwatwa mbau nĩ Francis Mwangangi, ũla ũngamĩte ta mũnini wa ngavana kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũnti ya Masaku, na kwasya kana Kalonzo anaĩ na mwanya kũtetea mbaĩ ya Mũkamba, na nĩndĩ ĩvinda nayo yĩvikie ya kwĩthĩwa aimĩtetea mbeange silikalĩnĩ. Na ethĩwa nayo mbaĩ ya Mũkamba nĩkwenda kũunyĩka, no nginya ĩkaatĩĩa matambya ala Stephen Kalonzo Musyoka ũkwĩthĩwa ayoneleelya mbaĩ ĩno. O vala ĩngĩ naendeea na ũmakany'a ateti ala mena kĩeleelo kĩnene kya kwaany'a mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Kura zetu za jamii ya Ukambani na uliokuwa mkoa wa Mashariki, kura zetu ziko kwa Azimio kupitia kwa Wiper Democratic Movement kwa sababu ya kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Kuna watu miaka mingi wamekuwa wakimtusi, wanamuita majina, wanasema nini. Nyinyi kama wapiga kura, watu kama hao pelekeni nyumbani. Hii kura inayokuja, unganisheni jamii hii ya Ukambani kupitia kura zenu. Mtu umekuwa ukitusi Kalonzo, lakini wakati unakaribia wa siasa unataka kukuja karibu. Hiyo ndio watu wamekataa, na hata sisi tumekataa, tumekataa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa Azimio la Umoja, Raila Odinga, na mũnini wake Martha Karua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatwaĩsya kampeini kũya Wajir, vala mamũthuthya kana mamathuthya ene nthĩ ma Wajir kũmũkũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. O kavindanĩ kau, nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũtetei woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ William Ruto nĩmekũnĩa maleve kaũntĩnĩ ya Kilifi, maiweta kana nĩmo makokitana na maũmũ ala mevũĩlĩte nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, ngwatanĩo ya Azimio UKA yatwaĩsye kambeini syayo kũya ĩlembetanĩ ya North Eastern, ũmũnthĩ mayĩkũmbĩla kaũntĩnĩ ya Wajir. Raila eatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Francis Atwoli katĩ wa atongoi angĩ. Niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Wale jamaa wa tangatanga wanaleta maneno porojo mingi sana. Wanatema tu pa, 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 pa. Ahadi mingi zaidi. Ahadi wanatoa, lakini hawezi kutimiza yale ahadi. Raila nĩwathuthie ekali ma Wajir kũũngama na Azimio, aiweta we wĩsĩ thĩna syoo, vala wamatha kũmaetea kĩw'ũ na mũuo wa kwĩana nĩ kenda kũsũvĩa mali yoo. Mmoja wa viongozi hapa amepatia mimi memorandum hapa. Memorandum ya shida ya hapa Abasweni. Moja ya shida ameleta ni mambo ya maji. Ati nataka maji itolewe pale na fereji niletwe hapa kwa watu hapa, sio? Hiyo tutaweza kufanya. Nowete kana aketha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, akavingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, nĩ kenda nthĩ ii syelĩ itwaĩĩsye viasala woo o ta tene. Tumesema tutafungua mpaka kati ya Kenya na Somalia. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya Raila atw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, aĩkĩĩthye ekali ma Wajir nĩmavingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, nĩ kenda ũmatonyethye ũtwaĩĩsya viasala na ekali ma Somalia. My view, tuanze kufanya positive little steps. Na step moja ni kufungua hii mpaka vile Junet amesema. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Martha Karua, ũla waweta kana kĩla mũthenya akalilikanasya Raila ũvoo wa mũika nĩ kenda amokĩlye kĩũkwati. Mimi ni mama wa vijana. Tukiwa hapo na Raila Amolo Odinga, mimi kama mama yako nitakuwa namkumbusha kila siku mambo ya kuinua vijana wetu ndivyo wapate matumaini. Ati Mtwapa mmesemaje? Kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gavana wa Masaku Doctor Alfred Mutua katĩ wa atongoi angĩ nĩmaendeesye kambeini syoo kũya kaũntĩnĩ ya Kilifi. Tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura ya Kenya Kwanza na Rais William Samoei Ruto ili tukaweze kujikomboa kama wana Kilifi na wana Kenya. Wale wafisadi, wale watu wa kuzimia, wale wabakaji wa demokrasia, tarehe 9 mwezi wa 8, wote kwenye wheelbarrow, hadi nyumbani. Vala Ruto aineena waweta kana mo ketha makasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, makaseũvya iwanda mbingĩ sya kũtuma ngũa vaa Kenya nĩ kenda kũmanthĩa amũika mawĩa. Kama hatungewachana na mpango ya Big Four, kama tungefuatilia ile mambo ya kilimo, ile mambo ya food security, ile kupunguza gharama ya mbolea kupitia subsidy ya fertilizer, leo hatungekuwa na njaa katika taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau Ruto nĩwatũla mũtĩ ngethi katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, aiweta tayo yongelile ngalama ya thayũ vaa Kenya. Ati yule jamaa wa kitendawili ati anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, munataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Hii timu ya kuzimia, mi nilikuwa huko. Wanajiita Azimio la Umoja, lakini ni Azimio la ukora. Huko, chairman wa Azimio Party sio huyu jamaa wa kitendawili, ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Azimio. Hao ukiangalia ni wazee, wamezeeka. Sisi tunataka kura ya vijana kama huyu William Samoei Ruto, ambaye anafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, si ndio? Huyu mzee wa kitendawili yuko na miaka 80. Wanajiita baba na mama. Mi nimewaangalia nikaona babu na nyanya. Ona ĩtina wa ngalama ya thayũ kwĩtha yĩendee na kwambata mũno vaa Kenya, yu Akenya mena ĩvuso ĩseo ya kũlika ĩleveni ĩngĩ na kũsakũa mũtongoi ũla ũtonya ũmatethya ĩvindanĩ ya myaka 5 yũkĩte. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani ũtialĩte mĩthenya 43 ũtwaĩĩw'e vaa Kenya, nzama ya ũsakũani nĩyĩendee na kũthing'ĩĩsya Akenya kana kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana nĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani wa mwei wa 8. Kyumwanĩ kĩĩ nzama ĩsu nĩnaumisye maũvoo ĩũlũ wa ene nthĩ ala meyĩandĩkĩthĩtye isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩthĩwa tũithũima ũtalo wa ene nthĩ ala meyĩandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura vaa Kenya. Benjamin Mwaka nĩwe wĩ na ĩ ngewa. Kĩtoo kya ateti na ũteti o kĩendee, ngwatanĩo sya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza no inaendeea kũkwatana kaa ka kĩla kona. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC kyumwanĩ kĩĩ nĩtangasie rejista ya mũthya ya akũni ma kula. Ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, akũni ma kula onthe nĩ milioni 22.1, ala yu Raila Odinga na William Ruto meĩthĩwa maithaanĩa no kana kwĩanĩsya savalĩ syoo sya State House. Niliuliza Samoei Ruto, rafiki zake akina nani? Alipotaja majina yao, ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake kijana Sudi, Ruto katikati, Wetang'ula upande, na katiti Masi kanashangilia. Mĩtitiano mĩvyũ katĩkatĩ wa Raila na Ruto yĩthĩwa yĩikũnũĩa malembeta ala mena ũtalo mũnene wa kula. Rift Valley, Mount Kenya, Ilovi na ĩlembeta ya Western nĩsyo itongoesye kwa ũtalo mũnene wa akũni ma kula. Ĩũlũ wa ũtalo ũũ w'onthe, amũika mena kula milioni 8.8 syoka, kĩndũ kĩla kĩtonya kũalyũla masavu ma ũteti wa Azimio na ũla wa mũnini wa President Doctor William Ruto nthĩnĩ wa mĩthenya ĩĩ 43 ĩtialĩte ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e. Bottom, bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Mũnini wa President Doctor William Ruto na ũla wĩkwetye vanene kula sya Rift Valley na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kũmũsukuma na mbee ũtetinĩ wa ũsumbĩ, ena mũĩkĩĩo mũvango wa kũthũkũmana na Musalia Mudavadi ũndũ ũmwe na Moses Wetangula nũkũmũetea ũtalo mũnene wa kula sya ĩlembeta ya Western. Ruto kũya kĩsũanĩ atw'ĩkĩtwe nĩ ngavana wa Kilifi Jeff Amason Kingi, vala navo Ũkamba ũkwĩkwatya vinya wa mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Muthama na ngavana wa Masaku Daktari Alfred Mutua nũkũmũnenga ũlũmu wa kula mbingangĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Si Raila amekuwa akiendesha serikali na Uhuru Kenyatta? Si walisema mimi sina maana? Saa hii si mambo imeharibika? Si njaa ndio hii? Si ajira imekosa? Watembee wasitembee? Wakwende wasikwende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Kwa Raila Odinga, ũtee na kwĩthĩwa kuma tene anaĩ na magavana Charity Ngilu na Professor Kivutha Kibwana, ĩtambya ya kũkwatĩanĩa ĩngĩ na Kalonzo wa Musyoka nĩ yĩmwe ĩmũnengie vinya mwingĩ kũitambũkĩa kula sya Ũkamba. Mũtiani mũnene wa Raila yu nĩ kũvalany'a kyũthi kya Ruto nthĩnĩ wa kula sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ. Kuma Mount Kenya, Raila e na mũnini wake Mwandu Martha Karua, President Uhuru Kenyatta, Minister wa ũĩmi Peter Munya, na ũla waĩ Minister Peter Kenneth. Isionĩ ila ingĩ ta Nyanza, Western, ĩla Mudavadi na Wetangula manaĩ nake, na kũya kĩsũanĩ, nĩmũkũnĩaa kula mbingĩ kuma tene. Sasa ndege ya Azimio la Umoja imejaa. Sasa inaenda kwa runway. Hakuna kufungua mlango tena, hakuna mtu ya kushuka. Kama unataka kukojoa, unakojoa sasa ndani ya ndege. Kwa hivyo sasa hakuna chochote ambaye iko kando yangu na Kalonzo. Tuko marafiki vile tumekuwa tangu wakati mwingine. Ĩsavu ya kũsinda nĩnaneie. Na nenda none kaĩ mũmbunga mũkono kwa kũsupport Raila ĩngĩ. Nthĩnĩ wa masemba ma kũthanĩa kula sya Ũkamba, kaũntĩ ya Kitui yoka yĩ na kula 533,758, na masembanĩ ma vyũ ma Azimio Oka na Kenya Kwanza meĩthĩwa ilionĩ iyumbe sya Kitui kya Katĩ, Kitui kya Ĩtheo, Mwingĩ ya Katĩ na Mwingĩ ya Ĩũlũ, ila syĩ inya syĩ na ũtalo wa mbee wa kula 296,000. Vaa ũteti wa Azimio ũtongoew'e nĩ Kalonzo wa Musyoka, ngavana wa Kitui Charity Kaluke Ngilu, vala naw'o ũteti wa Kenya Kwanza wĩ ũtelevanĩ wa mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai na mũkiti wa ũngavana Jonathan Mweke. Nĩmũkwasya mũkakũnĩa baba kura ethe president wa itano. Kwa hivyo Mutha tunasema ni Raila Amolo Odinga. Sisi kama Wakamba tumekataa Raila. Ama hatujakataa? Si tumekataa? Na tunataka tumuulize Kalonzo hivi. Kalonzo, unamulilia Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Kaunti ya Masaku nĩyo ĩna kula mbingĩ Ũkamba, kula 687,565. Mĩtitiano mĩvyũ ya Azimio na Kenya Kwanza ilionĩ iyumbe sya Mavoko, Machakos Town, Mwala na Yatta, ila syĩ na mbee wa kula 8,021. Ambĩĩnĩ sya Azimio itw'ĩkĩtwe nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka, na ayumbe kauta ma kyama kĩĩ kya Wiper. Ũteti wa Kenya Kwanza naw'o wĩ mokonĩ ma mwene kĩvĩla wa UDA, Johnson Muthama, ngavana wa Masaku, Daktari Alfred Mutua, na ayumbe Vincent Musyoka wa Mwala na Victor Munyaka wa Machakos Town. Mumeona Kalonzo hapa? Mumeona Raila Amolo Odinga? Sasa tumeng'oa, meli imeng'oa nini? Kalonzo amedanganywa. Wanamwambia eti ati atapata mawaziri watano kwa serikali ya Azimio wakiingia kwa bahati mbaya. Uongo. Kwa sababu baraza la mawaziri lina watu 10. Tayari nusu yake imechukuliwa na chairman Uhuru Kenyatta na Jubilee. Sasa anabakisha 10 ya Raila, lakini Raila yeye amengojea kwa muda mrefu. Ana watu wake, yuko na Joho, yuko na Junet, yuko na watu wengi, yuko na Orengo. Amejaza. Ile Kalonzo anapata ni ile yake peke yake, acha kudanganywa. Na kaunti ya Makueni nĩyo yĩna ũtalo mũnini wa kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yĩna kula 866,801. Muutĩa mũvyũ wĩthĩwa ilionĩ iyumbe sya Mbooni, Makueni na Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ila syĩ itatũ syĩ na ũtalo wa mbee wa nusu ya kula syonthe kauntinĩ ĩĩ. Kũu, Kalonzo na Seneta Mutula Kilonzo Junior nĩmo matongoesye ũmanthi wa kula ngalĩko ya Azimio Oka, nake mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Muthama na mũkwatanĩthya wa UDA kauntinĩ ĩĩ, James Kimanthi Mbaluka, nĩmo matongoesye ũteti wa UDA. Na kazi ya bwana kitendawili hapa Makueni iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Makueni? Kami, kasinde Kalonzo. Ya ingĩ ndĩ. Ndilivotie kũmbĩa siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũneenany'a ũũ nũkũendeesya ĩtina wa vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkumbi ya siasa wĩ nake Erastus Nzomo na aeni make mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA vaa nthĩ ya Kenya, na ũla ĩngĩ nĩ mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masaku, Johnson Muthama Nduya, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kaunti ya Masaku nũndũ wa ũthũkũmi mũthũku, na mũno ngalĩkonĩ ya ũiiti, kwa kĩla waelesya kana ene nthĩ isionĩ mbingĩ nĩmaendee na ũthĩna kavindanĩ kala ngavana ũendee na ũkũna maleve ũthiũũka kũu ndũanĩ. Aineena ĩvindanĩ yĩla eevikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ kana aneenea kanisanĩ wa Katholeki kũya Matuu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Vaa kanisanĩ wa Kĩkatoleki wa Matuu, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masaku, mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama Nduya, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ĩno ya Masaku, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masaku, kwa kĩla waelesya kana nĩmaendee na kũeka ene nthĩ maendee na ũthĩna nĩ kwosa ũiiti mũseo. Naelesya kana ethĩwa ndoto yake ya kwoselela ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masaku ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte na maũndũ ma ũiiti kũlũngwa. Na vai sivitalĩ ĩkũfunction, vai kĩndũ o na kĩmwe kĩendee. Ũtongoi wa Masaku ũtwĩe wĩ wa ma cowboy, ndũtwĩe wĩ wa leaders kana atongoi. Na maekanasya syĩndũ ũndũ mekwenda na maijalĩaa. Ngavana ũla tũtũaa nake ndaendaa kũla kwĩ andũ, o na kanisanĩ ndaendaa. Ndaumĩlaa kũla kwĩ andũ akakomana namo makamũtavya kwĩ thĩna mwaũ. O na aithi vandũ ta vaa oka akuĩwe kyoo kyake, akoka akuĩwe kĩvĩla kyake kya ĩkalĩla. O na mavinda maingĩ lĩu wake ũkethĩwa ũuĩtwe akaetewe. Kwoou nĩ mũndũ ũtongoesye andũ ũtamesĩ na ũtesĩ mathĩna moo. Na mũtongoi wĩ kĩtumi na ũtonya ũtwaa andũ make vandũ nĩ ũla wĩthwaa esĩ atongoesye andũ moko mwaũ. Ĩngĩ ndaelesya kana atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩmaendee na kũĩkĩĩthya ngwatanĩo. Ĩla wamakũlya maendee na ũtwaĩĩsya sera ite sya ngavano, ndaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũvathwa kĩsyama kana zoning. Ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku maiketĩkĩle kwolootelwa mũtongoi mĩsinginĩ ya syama. Yu Akamba, nĩnamũtavisye ĩvinda ya mũtũa naĩ ngũneenea vaya, yu ndiũkũna siasa, nĩtũma ũvoo vaa, ĩvinda yĩĩ ĩthukĩĩsyei. Kwoou yu ndũtonya kũmbĩa nĩeke kũkambeinĩa Anastasia, nakwa ninyie chairman wa UDA Kenya, na inyie ngwasya kyama kĩla kĩsumbĩka nĩkĩ, nose mũndũ ũngĩ vaa nambĩĩe ũkambeinĩa. Ũsu ti mũsyai ũkũlea syana syake sya nyũmba na ithyosa sya mũtũi oke ũsũvĩa. Kĩu ndyĩtĩkĩla. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge vaa Yatta Anastasia Mwendo, ũla waelesya kana ena mĩvango mĩseo ya kwaĩlya maendeeo ma ene nthĩ Ũkamba wa Yatta, ta kũnengane bursary na kũĩkĩĩthya kana masomo nĩmaendeea na kwaĩla. Ĩngĩ ndathingĩlĩĩla vata wa mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wĩna ũima. Tũikwona kana after siasa nĩtũũkomana ĩngĩ. Ti w'o ĩngĩ? Nĩnamũkũlya ĩngĩ kwa ndaĩa, mũtũvoyee vyũ ithyonthe ala twĩtye kĩvĩla. Nyie ta Nzilani nĩnĩkĩte mũvango mũseo wĩthĩa nĩnanenga syana isu sanitary pads, all the school going girls, na nĩwĩthĩa nĩnaisisya na kũithuthya na kwĩthĩwa ta kĩelekezo kĩseo kwoo. Maneena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa Kĩkatoleki ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Matuu, vala ĩtina meethĩwa na mũsavala wa kwĩkũnĩa maleve o sokonĩ ũũ wa Matuu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masaku. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kũumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake. Ũ mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I'll be the most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kwĩuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow, express mpaka Bondo. aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Doctor Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩka ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte nĩ wawetwa kwĩthĩwa wĩkinyĩĩte mũno kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Kaunti ya Mombasa ĩwetwa kwĩthĩwa ĩtongoetye kwa ũtũmĩi wa ndawa mũthemba wa heroin, vala ũkunĩkĩli ũkwonany'a kana andũ 13,000 nĩmatũmĩaa ndawa sya kũmila mũthemba ũsu wa heroin. Ũũ waumbũlwa kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa nthĩ syonthe wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte, vala ene ianda kĩvathũkany'o maweta kana ve na vata wa mĩvĩa yonthe kũthũkũma yĩ mwamba na silikalĩ kũkitana na thĩna ũsu. Angelina Mose nũkũtũelesya. Kwĩanana na George Karisa, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa kũkitana na ndawa sya kũmila, kana NACADA, vaa kĩsũanĩ, nĩ kana andũ 13,000 nĩmo matũmĩaa heroin kwa kwĩtonya na kũkusya, ũndũ ũla waweta kwĩthĩwa wĩ mũisyo mũnene. Kwa sababu ukiangalia ule utafiti ambao tuliufanya, tunaonekana ya hapa Mombasa County, wale ambao wanatumia ule tunaita unga ama heroin ni wengi sana, tunaongea karibu watu karibu elfu kama 13 hivi ambao wanajidunga masindano kwa kutumia heroin. So tatizo hilo la utumiaji wa heroin hapa Coast sana sana limejikithiri hapa Mombasa County. O na ũu wĩ vo, ũtũmĩi wa vangi na ũkĩ mũvatane nĩwawetwa kwĩthĩwa wĩkinyĩĩte mũno, ene ianda aa maithingĩlĩla kana ve na vata wa kũthũkũma na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na makundi kĩvathũkany'o vatanĩ wa kũkitana na ndawa ii. Hata utumiaji wa bangi pia uko juu. Utumiaji pia wa zile tunaweza prescription drugs, zile dawa ambazo wanazitumia bila ruhusa za daktari pia uko juu. Utumiaji wa aina ya tumbako ama tobacco products pia iko juu Mombasa County. Of course, pombe hapa pwani, Kilifi County ndio iko mstari wa mbele katika utumiaji wa pombe, na sana sana hii inaletwa kwa sababu ya ile pombe ya kienyeji ya mnazi. O na ũu wĩ vo, ũnyivu wa rehabilitation center nĩwaweta kwĩthĩwa ne thĩna mũnene, nĩkwĩthĩwa namba nene ya atũmĩi ma ndawa ii mayamba kũanĩa nthĩnĩ wa isese isu, na ila nĩ itatũ vaa Mombasa. Hiyo ukweli wa mambo ni kwamba rehabilitation centers hapa Mombasa hazitoshi. kulingana na ile namba ya wale vijana ambao wameathirika. Kwa hivyo that is why tumehimiza pia county government wajaribu kufungua more of the rehabilitation centers. Upande wa space ambao iko pale sai currently Kisauni na Shimo la Tewa na Miritini ni ndogo na namba iko kubwa. Kwa hivyo tukiweza kudecentralize hizi services, kila mmoja wetu atapata huduma next to their door. Taibu Abdurahmani, director mũnene wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũalyũla mĩtuo ya andũ ala matũmĩaa ndawa sya kũmila ya Reach Out Centre Trust, aielesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa nzikayonĩ syoo sya kũkitana na ndawa ii. Kwa hivyo kuna changamoto ya human resource, kuna changamoto ya material, kuna changamoto ya pharmaceuticals ambazo zinahitajika, kuna changamoto ya wafanyikazi ambao si matabibu, si madaktari, ambao ni social worker pia wanahitajika. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Mvita na mũtetei wa kĩvĩla kya ũgavana na kyama kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ ta mũeni wa ndaĩa, nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũsukumĩĩsya mũtalatala wa kũkitana na ndawa sya kũmila nĩ kana ũvikĩĩe kũatĩĩwa vaa kauntinĩ ya Mombasa. I will sit with all of you, all of you, and we will go through that bill. And I will personally ensure that that bill is enacted into a county law so that tuweze kupigana katika vita hivi, tuwe na sheria ambazo kwamba zinatusaidia katika kupigana na vita hivi. Ũũ woka kavindanĩ kala kaunti ya Mombasa yakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwaweta asakũwa ta seneta wa kaunti ya Makueni akatũmĩa ũtonyi wa kĩvĩla kĩu kũete mũthya ngusanĩsyo sya mĩvaka ila iendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa kaunti ya Makueni na Taita Taveta kĩsionĩ kya Mũtitũ Andei na ila ya kaunti ya Masaku kĩsionĩ kya Konza. Aineena kavinda ka kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaĩw'a Mũtitũ Andei, Manzo nĩwaweta mũtalatala wa kũete mũthya ngusanĩsyo ii ta ũminĩte ũthakw'a mbungenĩ, vala waweta ta ũkwĩthĩwa aisukumĩĩa nĩ kana kũkwata ũsũngĩo, vala kavindanĩ kau spika wa mbee wa mbunge ya Makueni Stephen Ngelu waweta asakũwa ta mũyumbe wa kĩbwezi kya umĩlonĩ wa sua ta ũkwakwatany'a ayumbe angĩ kũmina ngusanĩsyo sya mĩvaka kĩsionĩ kĩu. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya kũthũngũla ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni. Kĩkalo na kĩla kĩvanĩwe nĩ ikundi ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei kwa ĩsyĩtwa ya Amambuini Residents Association kana AMRA, vala ĩkũlyo ũndũ ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa kaunti ya Makueni, Masaku na Taita Taveta isionĩ sya Mũtitũ wa Ndei na mũsyĩnĩ mũnene wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa Konza yeyumĩlya. Mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni Dan Manzo aiweta amina kũsakũwa ta seneta wa kaunti ya Makueni ta ũkũmina ngusanĩsyo ii kũvikĩa mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. Vena mwĩao ũmwe ũtiele wa the borders, the county boundaries bill is pending in Senate. Na ũsu nĩw'o ũkũdetermine mũvaka ũla ũtũthĩnĩtye vaa na mĩvaka yonthe ya counties. Kwoou that bill, tũtavĩtũlya mĩao wethĩa bills ikakusaa na mwene. Somebody else can take over that bill. Na nũndũ nĩekawa Mutula Kilonzo Junior, I'm ready to take over that bill. And in the next, by September, end of September, we should have this border sorted out by law. And not only this border, ona constituency wa Vene ya Makueni, na Kataluku ya Taita Taveta, you must bring it back to Makueni. Mũkitĩ wa ũtongoi wa mwaitũ kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni Wavinya Nzioka ungu wa kyama kya Muungano, na ũla wookie namba ilĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene mũvĩtu wa 2017 ayũkitĩa kĩvĩla o kĩĩ, aiweta amina kwosa lingĩlya ya ũtongoi ũũ wa mwaitũ mwakanĩ ũũ ta ũkakwatĩanĩa na ambunge angĩ ma Makueni na Kenya kwa jumla kũmina ngusanĩsyo ii sya mĩvaka kwĩsĩla nzĩa ya mĩao na ũneenany'a mbungenĩ. Ĩũlũ wa kĩu, aiweta ta ũkwĩthĩwa ayĩete ũsũngĩo kwa thĩna wa kĩw'ũ na kũendeesya maũndũ ma nĩma. Kũu kwitũ twĩte kĩndũ kĩtawa contract farming, nũndũ kwĩ mashirika maingĩ mũno maimboteaa syĩndũ kuma kũu kwitũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu syenda aũme makanengwa seed grant, makaũa tũtuma, makeka ũĩmi, makeka ũĩmi wa ngũkũ, ũĩmi wa matunda, ũĩmi wa mboka. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ solution sya kĩw'ũ, nũndũ matangi nĩ solution ĩmwe. Water, ila syĩtawa farm ponds nĩ solution ĩngĩ. Solution sya kĩw'ũ nĩtũkũete through Girl Fund na through organization ila kwĩtha ndĩthũkũma nasyo. Ĩkinya yo yĩ kwa spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Stephen Ngelu, na ũla nake ũtee wa kwĩtha akakwata mbesa sya kĩnandũ kya CDF, wawetete ũkethĩa waisukumĩa kĩlio mbunge kya Kibwezi kyumĩlonĩ wasyo kũkwata mbesa sya kũtwaĩsya mĩlati mĩnene ta ya masilanga, masivitalĩ na malelũ ma lami kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla nene. Sivitalĩ ĩla twĩ nayo vaa oyu ya SGR yaĩle ĩtha yĩatĩĩwe 24/7, nũndũ already nĩ ya serikali kũu ĩithambũthi kwa kaunti, nĩ level 4, lakini yaĩle kũatĩĩwa na ĩyũkitĩwa ĩyũkovingwa ĩtw'ĩke level 5, at least tũkwate referral hospital vaa. Kĩla kĩngĩ nĩ kwaka KMTC, na already vau nyie nĩnasetie kĩwanza kya KMTC vau nthĩnĩ, natw'ĩka mũyũmbe ngeekĩa kĩwanza kyu. Nicholas Kitonga Mwilo nake nola ũkũkitĩa ũmbunge o ũũ wa Kibwezi kyumĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya Muungano, ayoneka kũia mbee maũndũ ma kĩsomo, ũnyaĩĩkya wa sitima, kũete mũthya ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ, na ngusanĩsyo sya mĩvaka kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei kĩla kĩ Kibwezi kyumĩlonĩ wa sua manifestonĩ yake. So long as nĩ member of parliament wa Kibwezi East, vai kana o na kamwe kakekala mũsyĩ nũndũ wa kwaĩwa nĩ PE. Kya kelĩ, university ĩkwĩtwa Seku, make sure nĩyavingũwa, nĩyatw'ĩka university college, na nũndũ Raila nũtwathie Makueni University Charter, nĩkethwa yĩ college ya mbee vaa kwitũ. Kĩla kĩngĩ, maũndũ ma stima, to make sure kĩla sukulu yonthe, primary, secondary, vala vaonthe ve project ya silikalĩ, nĩtwekĩa stima, nĩtwekĩwa transformer. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Mũtitũ wa Ndei, Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a nakwa kuma yĩla twambĩlĩĩilye. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda wa kũtwelelela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Yu nĩ ũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩnĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwenda.